Ebinto biabo bagende, gose mbagende bare. Tujue hii maneno ilianzia wapi na imemalizia hapa saizi wapi. Kelele iweze kusaidia sisi ndugu zangu. Mochame agatoma chibesa korwa aria igoro, chikang'enta Katharine, oboremo atagete iga, erio ogosimeka nakio okogesa, erio ogosimeka. Bernard Nyamanya Mogaka, inche nomogaka oyomo bw'ekenyoro eke gia Chogokereri, ase eng'encho bono twaikire iga iga twanyorire ng'a amang'ana naro aiga amakong'u. Amang'ana ayio amakong'u na omosubati gete oitetwe iga iga, akarua ororo agakora ki? Akagenda mochari, abanto baria bamoitete mbabwatetwe, basibirwe emiaka ikomi na etano, kera oyomo, obabwatire bane, naende mbaroo batigarete batato, bakona korigigwa. Oyomo nere oyo bono ochire koreta omobere atindeke igaa. Egekogera inki agotaka gotindekera omobere omonyene ataiyo, eh, omo omosacha nyene taiyo, bana baye mbaiyo, ng'aki akobetereria atindeke omobere? Oyio ne eyio ne esaini eyemo ekworokia ng'aki nere oyorenge oyomo obo ase okomo ase ogoita omosubati oria. Inki atari kobwaterwa mh, inki atari kobwaterwa aete atebe ng'aki sababu ki atagete gotindekera omobere bwa omo bwa omosacha onde. Tari mokaye okwete, bono ng'ore koru ng'ore koruta amaraba igaa. Chiakonyora richangiri, buna ora naende aende nonye na etown ende yonsi, tinyara gosibia chianga nyore omo omonte, tomenyane nere bosa igo. Omonto oyio nere ogocha kobeka esegi, korusia omobere mochari twa abaa abaibori baye bare moyo, na momura omwabo kare mo kare moyo. Bono omonto oyio bamenyanete etown batabwati gose gose bagasairi korwa sobo. Bono twagoancha eserekari obwane botoke, intwe tiga toganye eserekari buna yatotebia obwane botoke, ekeene kia abana baria amaraika aria atoke, abe ekeene giaito getoke, atindekwe ase enchera ere engiya. Bwensi pi bore iga abwo nobwaye, ochire mpaka kotini, oretire abasikari barabiri bakorire. Bono oyo otenenerete ogochia koboria, bono ere akomotiana ng'a nkomoita are amokore atige oborimo. Bono yaikeire ase omong'ina oyio ng'a nereee tingomoroka mama, lakini rende mama oria ong'iborete timanyeti gose antugutete. Oikeire achiete akanywa omwang'ao agatotiga ase tata ominto tore abake. Bono yaikeire akogamba nomonto oyo okorokwa mochama, omoa chibesa, bache gokora amang'ana are nkaga iga, nere nekorera. Bono oikeire akwegwa chibesa bachire barosirie amatanga. Bono inche ngosaba iga, omong'ina oyio tarasia Samweli, ekero arache iga iga abanyakenyoro nkobatebia iga, Mobune, moimoire mocheri, tochiche tomonyore ororo, abanto ngokwerwa bare nabaibori. Togotiga oboremo obo bonde, abana aba nabarabwo bakine ase engencho mbabwati ng'ina. Nonya nomoka abwate chimbaa, mpaka bono asire nonya gocha nka iga iga. Mochama, nkorende ore esukuru yago, na abana abwo obegete mabwate nonya esukuru eyio ekare ey'oborianani.